Nah, yang temennya itu karena nggak ngeliat ya kata corona. Iya orang wah, bisa. Kalau puyeng pada sakit, dia tuh corona. Panas lagi badan, ini panas badan lu gitu. Sekarang mah apa udah makanan bikin obat corona namanya. Jadi apa-apa sekarang orang udah nyimpulinnya udah corona. Lu batuk ya? Kata orang corona. Makanya jangan bikin obat-obat yang kayak di pasar-pasaran tuh bisa menyembuhkan kepala pusing, panas dingin. Enggak, karena mau sembuh corona udah semua. Hampir stroke corona juga kata. Ya karena dia nggak bisa jalan. Iya. Sekarang udah diglobalin udah corona aja udah. Iya. Bawa corona nggak dia? Hati-hati. Ngapa lagi? Itu gua kata juga apa ya? Kalau gua dateng mah, itu. Agak emang dia lagi mau kemari ya, bukan lantaran lu dateng. Bukan, lu mah kalau pas lagi ngomongin corona dia dateng, gua ngeri dia corona, gitu doang. Iya, orang sekarang mah apa aja corona. Apa aja corona. Belum dibikin obat khusus corona. Jadi mencakup semua, lu gigil kata corona, lu puyeng kata corona, sakit gigi kata corona. Ya makanya lu cari bikin obat kalau corona. Kalau yang namanya urusan sakit mah gua kagak begitu sampai ini banget. Ini yang pada mati, semua tuh orang yang pada mati itu seluruh, bukan di Indonesia doang, bahkan seluruh dunia kali orang yang mati kata akibat corona, silakan gitu. Kita mau nyalain siapa, mau benerin siapa? Nyalain corona kita. Corona salahin. Corona dia bahagia. Emang kaget juga si corona ya. Wih, mau dikata-kata boleh. Cuma kalau gue mah tetap heran sama bingung gitu. Orang nak ngabini yang bikin gitu banget. Lah dari dulu mah orang meninggal. Apa ada yang tabrak kereta, apa ada yang pilek, apa ada yang jantung atau apa gitu kan, macam-macam itu, sehingga menyebabkan dia disebut meninggal itu karena penyakitnya ini. Lu nggak pakai begitu mah diborong aja sekaligus. Oh dia meninggal corona, corona. Tadi lah. Ya, udah bilang dari gitu apa sekarang aku corona. Itu menggampangkan masalah. Jadi masalah tuh corona virus apa politik kan itu jadi masalah. Nah lo corona politik. Iya, ini serem nih. Iya, corona itu virus apa politik? Kalau politik kan memang pemusnahan masyarakat, rakyat. Gue jadi pengen pulang, gue rada takut kalau ngomong politik gue lah. Iya, aku demen. Iya, itu mah harus berpolitik. Rumah tangga aja berpolitik. Oh berarti kita jangan takut. Jangan takut ya. Kalau takut mah ya apa? Ya rasa takut itu diatasi dengan politik juga gitu ya. Makanya kalau orang yang bilang, jangan itu mau politik, berarti salah. Sebab semua hidup ini semua tuh persoalannya juga politik juga. Nah, iya. Kan begitu ya. Dapur aja politik. Tuh. Masalah dapur politik. Masya Allah. Pas politikus. Jadi kalau namanya virus corona itu sebutnya virus. Yang namanya virus itu 1 tahun masih nggak bisa dimusnahkan. Kalau virus nih. Tapi kalau politik berapa bertahun-tahun nggak bakal habis-habis tuh corona. Nah, politik tuh namanya susah jadi nganginnya. Jadi masalah ini memang di Indonesia memang amburadul banget buat kan pemerintahnya ini. Jadi tambah. Lah, ngapa-ngapa ngobrol begini mah. Lah ini kan namanya pendapat dari rakyat. Kalau rakyatnya masih diem aja begini-begini nggak ada yang ngeliat ya, mendingan ya hidup di kuburan aja kalian. Nggak, ke kuburan udah kagak boleh. Di kuburan aja kagak boleh, bagaimana jadi hidup? Kan ribet banget hidup. Kalau banyak ambulan bagaimana lagi? Kuburan kagak boleh, masjid kagak boleh, bolehnya pasar doang. Mall boleh. Mall boleh lah. Bagaimana ini? Jadi kalau rambut kusut ya kita buang. Ya, kalau hidup kusut buangnya kemana? Presiden. Tanya presiden bagaimana nih urusannya ini? Tanya ini sebenarnya virusnya corona ini virus apa politik? Jadi sudah presiden. Ya kan Kan kalau orang kayak kita emang namanya orang kecil, udah kecil kecil lagi gitu. Nah sekarang kita ambil kayak kita bakal banyol-banyolan aja dah. Begini maksudnya, kira-kira Cep, kalau lu jadi presiden nih, gua tanya gimana itu Bapak, Pak, masalah corona? Saya jawab. Jawab. Itu bukan urusan saya. Ini mah presidennya yang kayak gini kita ceburi dikali. Nah sekarang begini dah. Iya. Kalau dia jawabannya begini, nah kira-kira kalau lu umpamanya lu presiden gitu, gue nanya, Pak, kira-kira kalau masalah urusan corona bagaimana ini Pak? Ya udah kita selesai bareng-bareng aja. Rada cakepan deh. Cakepan. Rada cakepan. Ya kalau saya sebagai presiden suka selesai sendiri, ya kalau rakyatnya banyak banget ya selesai sendiri ya kagak bisa. Nah, ini bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Coba kalau paman nih, umpama kata dia yang jadi presiden. Nah, kita datang dari bertiga, kita tanya, Pak, kira-kira menurut pendapat Bapak masalah corona ini gimana Pak? Ya kan Cep, apa kata dia Cep? Ya, emang gue ciptain biar rakyat pada sengsara semua. Kayak Fir'aun. Ekstrim. Akhirnya ke situ. Cuma jadi emangnya bapak presiden yang bikin ini? Iya. Cuma hidup sendiri berarti. Dan ini udah ciptain, rakyat biar udah cepat susah mati. Diatur. Nyari uang udah susah. Apa aja udah susah, tapi udah ciptain aja deh biar habis semua dah. Baru kita ambil kekayaannya lagi. Tahu kita tata ulang lagi hidup. Ya, katanya siapa orang itu tadi terakhir bilangin dia sebagai presiden? Iya itu kan begitu ya tadi. Nah, Cecep jawabannya begitu. Apa dia bilang tadi bukan urusan saya. Nah dia nih yang rada bagusan dikit nih. Cecep gimana? Nah jadi bagaimana Pak kalau masalah? Iya itu yang bersama-sama aja tadi. Nah itu kan tadi yang gua bilang bersama-sama, kita selesai bersama-sama. Ya, kira-kira langkah-langkah yang harus kita ambil gitu. Pertama bagaimana? Nah, kalau urusin sama-sama kagak ada yang bergerak, kagak ada yang kerja ya berarti kagak diurusin. Nah kira-kira apa dulu gitu yang kira-kira bisa kita bersama-sama gitu. Ya masing-masing mawas diri dah. Ya. Habis. Ini itu bukan solusi kalau begitu namanya. Ini gua demen nih bertiga, gua suruh pada jadi presiden ngomongnya atau gak ada yang akur. Maksudnya kan begini, semua juga orang tahu dan lu juga sendiri, lu juga pada tahu kalau lu bukan presiden. Maksud gua kalau gua nanya kira-kira gitu, jawabannya lu apa? Mikir juga jangan kalau mau tahu. Ada yang sengaja dibikin. Oh, ada juga tuh sama-sama lah. Bagaimana? Maksud gitu yang terarah juga lah, kira-kira bagaimana gitu. Namanya kita hidup di negeri yang begini, negeri lucu, kita lucu. Ya jangan presiden mewakili yang kagak akur ya. Sama menteri kagak akur, sama gubernur kagak akur. Dia kesono, dia kesono. Jadi sama-sama. Hah? Jadi sama-sama. Iya sama-sama, akur ya kagak. Bebas sih. Oh mungkin nggak akan akur. Itu kali dibilang bikin ya. Iya. Bikin. Sama-sama. Makanya selain bukan urusan saya nggak ada lagi deh. Aduh.